lami silang vegetarian. Salo lang tati. Salo lang ni. Salo lang pa. Ala, di magpasalo. Ala, mag-take out daw siya. Ala, di magpasalo kung kauban. Sir, nata, may wala plato na. Pulutan. Ito ko palihog. Guys, makipagsalo akong kauban, guys, oh. Ayaw kagaya, guys, ako, ah. Lipstick. Ayun, oh. Galing po, guys.